Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. 29-й урок. Обязательная мадда. Аль-мадду лазим. Обязательная мадда. Лаахь, ца лаахь, узу езаш бохург дара. ТӀаккха мадду лазим цхьана дашехь йогӀуш ю. ХӀокхунна кхоъ бехкам бу. Мад элп хила деза хьалхахь. ТӀаккха мад элпан тӀехьа сразу ташдид йолу элп, муьлхха элп хилча бен ташдид хила еза. Иза дерриге цхьана дашехь хила деза хӀокхахь санна. Кхоъ бехкам бу. Аль-хьаккъа. Аль. Юха буьйцу вай. Первый бехкам. Мад элп хилар цхьаъ болуш бу. ШолгӀа бехкам. Къафан тӀехь ташдид йина, любой цхьана элп тӀехь ташдид йолуш элп дар, олу дерриге цхьана дашехь хилар. ТӀаккха кху до вай ялх хьарф барамехь уза. Аль-хьаккъа. Надеюсь, вай масалш. الحاقة. يحادون. Ица мад элп бина, тӀехьа ташдид йолуш элп бина. Значит, дерриге цхьана дашехь ду. ولا الضالين аьлча, иццехь цхьана дашехь дина. Мад элп бина, цунна тӀехьа ташдид йина. أتحاجوني ХӀокху шиъ а ю, цхьана дашехь даьлла. Мад элп догӀуш, тӀехьа ташдид йолу элп догӀуш, мад йогӀуш, ташдид йолу элп догӀуш. И дерриге цхьана дашехь долуш, мад элп. دابة، كافة. Каллиграфи. ХӀокху меттехь мадда юьйцуш вай, Къуръан тӀехь мад алиф. Обычный догӀун вайн дойуш дерг. ХӀара ма ду мад алиф хьалахьаькхнарг. ما كان. Маленький. Жиманиг догӀур ду боху. Метта юкъа хьаькхнарг гуш ду-кх вайн. يا هامان, хӀара санна узуш дерг. Иза бен яц, цуьнан жима хилар бен. Иштта вав тӀедиллина, иштаниг догӀур ду. Хьаят аьлла, хьаят ду иза. Хьаят. ТӀаккха хӀара ян тӀехула иштта диллина а, Муса. Вайн хаийта. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. Ран тӀехь. Твёрдость ра ю тӀехь, фатхьа йен тӀехь. Къаф, истиӀла, стом доьшур ду вайна о оттенок. وللآخرة خير لك من الأولى. Ран тӀехь. Стом доьшу вай, фатхьа йен дела. Ха, истиӀла, стом доьшу вай, фатхьа йен дела. خير لك, идгӀам ю, танвин тӀехьа, лам деан дела. Чу къовлуш, гӀунна тӀелуш дӀадоьшу вай. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ТӀа, ара тӀа, касра йен дела на ый. Оттенок на ый санна доьшу вай. Ра тӀехь фатхьа йен дела твёрдо доьшу вай. Ра хӀокхахь фатар, фатар, ран тӀехь сукун ю, но хьалхарчун тӀехь фатхьа ю, значит, твёрдо доьшу вай. Да, истиӀла, фатхьа йен дела, стом доьшу вай, оттенок на о. ألم يجدك يتيما فآوى. Дал тӀехь сукун йина, къалкъала, тодалуьйту вай. يتيما. Сакин нун танвин тӀехьа, ихфа хьарф дени, гӀуннат ялош, танвин къайлахьо вай. يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. Меттехь вай правило ю. Обязательная мадда, мадду лазим. Цхьана дашехь мад йина, цунна тӀехь сразу ташдид йолу элп йина, и дерг цхьана дашехь ду, значит, ялх хьаьрк барамехь озор обязательно вайн. ووجدك عائلا فأغنى. Меттехь عائلا. Слитный мад ю цхьана дашехь. Мад элп дина, цунна дехьа хӀамза дича, и цхьана дашехь долуш. Значит, четыре, пять барам озо дезар вай. فأما اليتيم فلا تقهر. ХӀокху гӀуннат ю мим, нун ташдидам дечу къаьстана, мим, нун ша гӀунне ду, делахь ташдид ян кхин гӀуннат сов яккха йиш яра церан. Къаф тӀехь сукун йина къалкъалат ю. Ра, соч. Иза рон тӀехь сукун ю, делахь хьалхарчун тӀехь фатхьа хиларна твёрдо доьшу вай. وأما السائل فلا تنهر. Мим тӀехь ташдид йина гӀуннат яьлла вай. سائل. Мад элп дина, цунна тӀехьа хӀамза ваша цхьана дашехь слитный мад, маддул муттасил. Четыре, пять барам озо деза. فلا تنهر, изхар. Нун гуш доккху вай. Изхар ю иццехь. Ра хьалха фатхьа йиъан дела, рон тӀе сукун йолуш твёрдо доьшу вай. وأما بنعمة ربك فحدث. ХӀокху гӀуннат ю вай чӀагӀ еш. Рон тӀехь твёрдо хӀуьйзина о доьшу вай. Ну, твёрдо доьшу вай. Фатхьа йиъан дела. والحمد لله رب العالمين.